Bwrwi bodolni post saphuru khe Ranjit je post no to saimaliya, asa koi thapsa man saimaya. Member khe member, president khe president, secretary khe secretary salai do. Post sawi gosiwi nakha. Phainai salo Tipra Mothani wngwi dophani samung khlainai, samung khaiwi thangnai tei Mothani kahamni bagwi sajaknai kokno sanai, huijaknai kokno huinai hinwi swmai tangkha. Hwnkhe nung mando, no ano logi hindi. Yak khaipidi. Ang, jani mung sadi? Mung, mung. Isorni mung bai gosiwi sao. Tini Tipra Mothani bwrwi bodolni post, jani post sapaidi. Member. Gosiwi nakha. Gosiwi nakha. Phainai salo. Phainai salo. Tipra Mothani. Tipra Mothani. Wngwi. Wngwi. Dophani. Dophani. Samung. Samung. Khaiwi thangnai. Khaiwi thangnai. Tei. Tei. Mothani. Mothani. Kahamni bagwi. Kahamni bagwi. Sajaknai kokno. Sajaknai kokno. Sanai. Sanai. Huijaknai kokno. Huijaknai kokno. Huinai hinwi. Huinai hinwi. Swmai tangkha. Swmai tangkha. Chwng bo agi jotono party kaisa tongmani. IPFT ta. Tini chini o MDC song bai chwng agi dol kaisa tongmani. Abo yakarwi chwng tabuk nok thok sok sok ba tahai tongsinai. Chini o char panch voter ni bagwi hinwi ma khai ta. Abo bagwi chwng tabuk gang oro phai kha. Ani karon ni mung rok tongma? Ani mung khe Puniram. Hingke nono para bumung tongma? Somna para. Bo area koi ni bo? Ha? Bo na koi? Sinam de, o Sinagar. 17 Golaghati ta. Hambai rwo. Tini oro chwng West Jarungbasai Somna para o agi kubun party khlai tongmani, phiyaba tabuk chwng Bubagrani thansani mari o, hakhe Tipra Motha o borok kubun party khlai tongmani, borok tini yakarwi Bubagrani mungwi, Bubagrani jeta target no success khlainani bagwi borok phaikha. Boni bagwi tini chwng oro 15 voter, 15 voter borok phaiwi chwng bai boksa participate khaikha. Boni bagwi ang tini all local no ang obono koina nango, koina naio je chwng totally tini oro jaga chwng sai mankha, mane totally o jaga o tai kubun party kunu kwrwi kha, totally o para o Tipra Motha simi wngwi thangkha hinwi chwng tabuk khor mankha. Boni bagwi belai khe hambai rwo o parani borokno, omo hai kheno Bubagra naimani, Bubagrani uansukma chwng oro je success khlai mankha, boni bagwi chwng oro tei kebengmung kwrwi, totally o Somna para, totally Tipra Motha para wngwi thangkha. Omo hai kheno ang koina muchungo sara Tripura ni bororok jotto Tiprasarok chwng o dophano mwthangnani, chwng permanent solution manani, hai khe chwng Bubagrani naima Greater Tipraland swnamnani, aboni bagwi hai chini tei mungsa lama kwrwi, aboni bagwi chwng jotto borok thansa wngwi abogwi phaidi, hai khe chwng Bubagrani Tipra Motha o jotono participate khainani bagwi ang koiwi, haini hai chwng chini Bubagrani imang, Bubagrani joto uansukmano chwng hao khiklai, Bubagrani muktwini hao khiklai success khlai tisanani bagwi chwng oro jotto leader rok, chwng jotto Tripura basino kok kwcharwi swkno jotono hambai, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland long live. Long live, long live. Greater Tipraland long live. Long live, long live. Greater Tipraland long live. Long live, long live.